Ga'hlen naaiv nor mbuo zuangx ndiangx-ndoih oc. Baengh orn oc mbuo mienh muoz-doic, ih hnoi daaih buangh haic yiem meih fongc oc. Ih hnoi yie dauh mbuo mienh muoz-doic mingh mangc gaax ndau nor mbuo zuangx ga'maeqc gaam maaic orqc. Mbuo mangc gaax nor mbuo hnangv haaix nor zuangx maaic, nor mbuo nyei ga'maeqc gaam naaic nor zuangx haaix nyungc orqc, gan jienv yie daaih oc. Ndau naaiv maaih jienv biangh orqc, gan jienv yie mingh mangc oc. Mbuo zuangx daaih wuov haav bung wuov naaic nor, gaeqv ga'maeqc daaih luz hietv jienv wuov haav nor benx nor mbuo nyei haaix nor, nor hietv ga'naaiv nyei dorngx orqc, benx store. ทานตะวัน. Mienh waac yaac haih gorngv lorqc, heuc hnyouv. ที่ฮัดฮัด heuc hnyouv. จริงเหรอ Ninh ดอกทานตะวัน. ตอน hiaang gorngv heuc mba'hnoi biangh, zanc hiuv gorngv ninh zien-zien naaic ninh heuc hnyouv biangh. Wuov haav wuov nor zuangx ga'maeqc aqv. Wuov haav wuov jangv daic lorqc, go gorx. Baengh guai norm waac. Mv deix naaiv benx จิตเดียว ถุงละ 40 บาท. อันนี้อร่อยอะ เพราะว่าอันนี้อร่อยอะ อันนี้ผสมหลายอย่าง Mv deix naaiv benx ไอติม. ขายกุ้งออกอย่าง กุ้งเชียง ขายเสียยี่ห้อ เนี่ย ขายในเหี่ยวเมล็ดทานตะวันอบออก ในเหี่ยวให้เนาะ พัดเนาะ กินไหม เอาไหม มีสลัดครีมข้าวโพดด้วย ครีมข้น Ih hnoi nor mbuo daaih gorn nor, nor mbuo mv bun bieqc mingh mangc gu'nyuoz orqc, gu'nyuoz ndeic wuov. Ndau nor bun bieqc nor maaih cie bun kapv bieqc nor ATV nor, ninh maaih ศุกร์ เสาร์ อาทิตย์ oc. Naaiv ih hnoi naaiv benx วันธรรมดา orqc, benx zoux gong nyei hnoi naaic ninh mv maaih cie orqc, daaih mienh zoux. Naaiv faam mbo wuom oc. Naaiv ga'maeqc wuom oc. Ga'maeqc nor heuc นม น้ำนมข้าวโพดหวาน oc. Oc, naaiv maaic muonh hoz, hnangv nyungc nor maaic muonh gorx. Ninh mbuo nzengc-nzengc maux mingh benx yietc laang yietc laang orqc. Mbuo maaiz biei gorngc hnangv, yietc gorngc nyei 15 norm mbaatv orqc. Mv deix naaiv ninh longc ga'maeqc zoux daaih maaih jienv, mv deix naaiv ไอศครีม orqc, ไอศครีม ga'maeqc. Ninh naaiv ga'maeqc atc กระป๋อง hnangv naaiv hietv jienv oc. Ninh benx ไอศครีม maaih i nyungc. Mv deix naaiv nyorx orqc, mv deix orqc, nyorx naaiv mbuo ganh oix nyanc maaic. Naaiv mbuo mv maaiz ga'maeqc wuonh aqv. Ga'maeqc wuonh mbuo loc duqv nyanc nyei, mbuo seix gaax ga'maeqc wuom taux ไอศครีม orqc, ninh mbuo zoux daaih hnangv haaix nor dangh mbuo seix. Ninh wuom deix hnangv naaiv. Hiuv aqv. Naaiv nor zoux hnangv naaiv nor gorngv zoux dongh nor orqc. Deix mv zeiz gorngv zoux hnangv benx nongh nyei yietc ndunh yietc ndunh nor orqc. Ninh mv zeiz hnangv naaic orqc, ninh benx dongh hnangv. Maeqc dongh orqc, hnangv maeqc dongh nor orqc, hnangv ndau mbuo zouv maeqc dongh nyanc nor orqc. Dongh nyungc aqv, mv gaengh nyanc jiex lorqc, jiex jangx seix hnangv. Naaiv benx ไอศครีม nyanc naaiv naaic. Gaam hnangv, mv nangc haiz ga'maeqc nyei mueiz lorqc. Haaix junc lorqc, haaix nyanc mv deix ga'naaiv, mv nangc hnyouv. Houc lauh nyanc hnoi. Deix ga'nyungc orqc. Ih hnoi naaiv lungh diev ga'daic aqv, daaih mv horpc mv deix caamx aqv, duqv mbiungc. Naaiv haiz ga'maeqc aqv, daaih hnangv naaiv haiz ga'maeqc. Haiz ga'maeqc jiex daam. Mv duqv seix oc. Naaiv se mingh zorqv nyanc taux jaux caux mbuo duqv nyei, nyanc taux salad mbuo duqv nyei, kuv nyei. Hnangv naaic daaih yie nyanc dangh mv deix ga'naaiv oc. Liuz mbuo hitv dangh mbuo mangc gaax mbuo aengx mingh haaix ndau oc, mingh haaix ndau njaaux oc. Ih hnoi naaiv mbuo daaih njaaux. Kuv nyei aac. Ndortv, ndortv, ndortv. Zuqc mbiungc aqv lorh, mv duqv mingh haaix lorh, mbuo njuov mbiungc dingh hnangv. Mbuo hnamv gorngv oix mingh haaix ndau mingh mv duqv lorh, zuqc mbiungc hlo gorx.